bai pore raya. Borok sini borok sing koita 29 ta 30 ta bosor him naikha bo. Raja otori oni se boso otori phunukjai. Salka otori kha, sari ko kha thang sa. PhD, PhD. Borok jani PhD wngkha. Nalanda Biswabidhyalaya ni koita dola dok saida mana bo. Yaki ha. Amo tei phainai no. Amo. Khajani takhuk tei bukhuk song, hinkhe tini haino hai jotono phung kaham tei haino hai lamsogo ani channel o. Hinkhe tini haino hai nailai phinai, khnalai phinai. Tini norok nugwi mankha na chini borom gwnang sir Biswajit Debbarma, tini bomo hai khe je rwna hwnmano rwkha, tei norok nugwino mankha na, tei baksa baksa comments hamya o je samanno twiwi ang sanani hinwi tini ma phaikha. Hinkhe baksa baksa ba comment hamya khlaio, a comment hamya khlainairokno tini ang answer rwnai, norok nugwi naidi, tei je auto bagwi tongmani, je auto mannairok je baithangno sawi tongmani norok nugwino mannai, norokno ang aboni mangpili bo phunuknai. Tei jara je kha siya wngwi tongnairok, siya wngwi tongnairok norok kha sidi. O bujakmani mangpili bo sabo wngkhana norok kisa uansugwi naidi khajani takhuk tei bukhuk song. Hinkhe chwng samung khaina khe puila chwng jogajog se ma wngnai. Nwng bai ang tini malaima tamthai phaiba, gari bai phaiwi, nwng bai phone jogajog khaiwi, nwng bai malai nini oro sok paikha. Mane communication. Hinkhe borok bai borok communication khaina khe thanglai songna nangnai. Thanglai songnani bagwi puila chini ha bangkha. Gari malkhung tongna nangnai, sorok tongna nangnai. O sorok malkhung, o duita jinis no ang priority riwi kaisa keremwi gudi phutak kari manta. Hinkhe abono tabuk auto bagwi tongmani 1000 ta auto, hinkhe 1000 ta auto ni bising 300 rok thangwi, 300 rok kasa kasi rok wngkhana, daily no tini bo ongkhornai. Hinkhe chwng o auto kwrwi borok rok kwrwi sere kwrwi bigra bwsa rok no puila chwng rigranai. Hinkhe nangkhe 1000 ta lai khe ba 1000 ta phano bisi phano rinai. Hinkhe aboni bising 100 ta auto hinkhe magna khoksa rang suna nangya. 80 ta public ni bagwi tei 20 ta hinkhe NGO. Kwbangma school rok tongo, NGO organization chalnai tongo, dormo. Hayung kate bo, bwkhani pore raya. Borok si borok si koita 29 ta 30 ta bosor him naikha bo. Raja otori oni se boso otori phunukjai. Salka otori kha, sari ko kha thang sa. PhD, PhD. Borok ni PhD wngkha. Nalanda Biswabidhyalaya ni koita dola dok saida mana bo. Yaki ha. Amo tei phainai no. Doctor Biswajit Debbarma. Bwtwi down payment rok riwi paima da bobo hai saka de. Mo hwnkhe to eko chini Sir Biswajit doctor bo puila swkang auto free bagna hwnwi zero down payment free bagna hwnwi puila swkang ang news o nuk rikha. News o nugwi ar pore hwnkha hwnkhe ang ten dino no bono bini contact number, ayang Agartala rogo ani sinijak koyek jona tongo. Hwnkhe bong thani ang sanwi naharwi, bo bai direct kokma saka. Kokma samani hwnkhe phaidi hwno bo gari ni beparo ang khe saimanani bagwi sir bai malainani, hwnkhe sir bai malainani bagwi ang phai tongo hwnwi Agartala o thangwi sir bai malaikha. Malaiwi ar pore bo bai kokrok salaiwi akhunwi bo bai ar pore hwnkha hwnkhe bo auto sir zero down payment eko sir ni video o nugwi ang mane auto thaisa nanani hwnwi ang bono sai khna rikha, hwnkhe ani nokni khobor rok sai khna rikha ang bono. Ang ekdom mane income sara wng tongkha hwnwi ang sai khna rikha, hwnkhe bo khairokjagwi pura ano ekdom 1 taka kacha phano nahayawi no bo ano hotel rogo mai twi chari akhunwi khaniwi no bo pura phikung bithebwi no ano jora twi khe bo gari ri rohorkha. Acha, mo. Hayung kate bo, bwkhani pore raya. Borok si borok si koita 29 ta 30 ta bosor him naikha bo. Raja otori oni se boso otori phunukjai. Salka otori kha, sari ko kha thang sa. PhD, PhD. Borok ni PhD wngkha. Nalanda Biswabidhyalaya ni koita dola dok saida mana bo. Yaki ha. Amo tei phainai no. Khapangni takhuk tei bukhuk song, hwnkhe phari tabuk, Baksa khe bai chajago tei baksa khe bai chajakya chini borok rok abono twiwi tini kaisa mangpili norokno phunugwi rwna hinwi ma phaikha, tamoni hinkhe je bisa chaya rok nainani chini borom gwnang DR Biswajit Debbarma je auto bakmani mangpili kaham khlaiwi norok nugwi mannai. Tei jara je mannaino khuk baithang bai khe tini sawi khna rwkha, hwnkhe norok joto jara je siya wngwi tongnairok ba fajil hwnairok, chalak tini fraud hwnairokno ang sana muchungo tei norok nainaidi aboni mangpili tamo hwnwi sakha jotono hambai. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, wng tong jorao norok jotono sai manna je tabuk Tripura hasteo kaisa topic no twi belaino tungphlajak. Obo wngkha norok nugwino mankha o jaga kaisa electric auto. Obo kaisa borok manjak je controversial je issue tabuk yaga je topic tongmani, o topic no twino tini chwng swngnani hinwi o jaga phaikha. Wngya wngya hinphano mo tini chini je office wngya khe ba chini je habanok, o habanok bai prai 20 kilometer hai hachal o jaga o phaiwi chwng kok swng painani hinwi phaikha je borok o je auto mannai, yakhaba je beneficiary, yakhaba je profit mannai o auto. O auto mannai amtwi hai khoroksa borok baino takhuk baino malainani hinwi phaijak. Mo thai wngkha Onath Chaudhary, 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak. Phaidi khe bo bai kok sani leno, takhukni bumung ta puila sinimung rigra di. Ani bumung hwnkhe to Suman Debbarma, ang iko Tulasikor Onath Chaudhary parani. Nomo village committee khe bobo? Sinmo iko Purbo Rajnagar village committee. Acha, mo je gari, o je auto gari, obo bobo hai khe nwng nije paima da na bobo hai bwtwi down payment rok riwi paima da bobo hai sagra di. Mo hwnkhe to iko chini Sir Biswajit doctor bo puila swkang auto free bagna hwnwi zero down payment free bagna hwnwi puila swkang ang news o nugrikha. News o nugwi ar pore hwnkha hwnkhe ang ten dino no bono bini contact number, ayang Agartala rogo ani sinijak koyek jona tongo. Hwnkhe bong thani ang sanwi naharwi, bo bai direct kokma saka. Kokma samani hwnkhe phaidi hwno bo gari ni beparo ang khe saimanani bagwi sir bai malainani, hwnkhe sir bai malainani bagwi ang phai tongo hwnwi Agartala o thangwi sir bai malaikha. Malaiwi ar pore bo bai kokrok salaiwi akunwi bo bai ar pore hwnkha hwnkhe bo auto sir zero down payment eko sir ni video o nugwi ang mane auto thaisa nanani hwnwi ang bono sai khna rikha, hwnkhe ani nokni khobor rok sai khna rikha ang bono. Ang ekdom mane income sara wng tongkha hwnwi ang sai khna rikha, hwnkhe bo khairokjagwi pura ano ekdom 1 taka kacha phano nahaiyawi no bo ano hotel rogo mai twi chari akunwi khaniwi no bo pura phikung bithebwi no ano jora twi khe bo gari ri rohorkha. Acha, mo je gari manmani oro khe tam tamo agreement rok da khaina nang je nwng kagoj rok mara mari? Kagoj rok hwnkhe to iko ani PAN card rok, Aadhaar card rok bebak no ma ribikha. Kagoj khe to iko agreement khaiya kunui no installment to ma sunai, gari simi down payment iko nangya bo zero down payment no. Zero iko gari simi bo ekbare zero hwnkha zero soi soi no 1000 ponto nahaliya ano khai. Oke, rangchakni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na, o gari je nahatani, wngya khe ba tabuk je takhuk Biswajit je buino lukurokno gari riwi chubai tongmani, o jaga o 1000 khaiwi kaisa processing fees rina nango. Phiya ba o takhukno hwnkha hwnkhe 1000 ponto se nahaliya, ulta bono se hotel rogo mai chariya koi rohorkha hinwi bo chubamani kok norok khwnai mankha na. Hwnkhe tabuk o je auto nahaphuru thikno rang to nangya, haiphano nono installment to ma rinai. Atwi hai da sai roho. Hwnkhe installment khai chwngno mane eko income khai ya kunui ma rinai ta chwng. Atwi eko 9000 ni kisa upor khlaio. Installment. Hwnkhe bo khaito eko norok mane chini borok kwrwi rok hwnkha hwnkhe auto rok phat phat tlang thangjago, jaga ni jaga pai bo narwk maya bo amorok dukhu nangjago, hwnkhe mane chwng hai kwrwi borokno khai je dino je account no nwng toni mankha hwnkha hwnkhe chao hwnwi bo bujok rohoro. Gari rok jate twlangjakya wngnani o sujug subida rok bo sai khna di ta. Hwnkhe direct nwng 9-10 hajar rang eko nogo muthuwi direct nwng o date o rinani hwnkha hwnkhe nwng gari twlangjagano, amtwi rok bo class khai rohoro ta kaham no saui tongo. Ang jora twi khe to sir Biswajit doctor no ekdom kaham khe no nugo. Hwnkhe bui ba bwtwi bo nuk tong saimanya, hwnkhe 1000 ta auto bo.